Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 12 May 2023. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko. Mukakamirebe Mulungu. Ameni. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Yobu 2 ndime yake namba 7 mpaka ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, choncho Satana anachoka pamaso pa Yehova napita kukazunza Yobu ndi zilonda zaululu pa thupi lake lonse. Pamenepo Yobu anatenga phale ndi kumadzikanda nalo atakhala pa dzala la phulusa. Mkazi wake anati kwa iye, Kodi ukuwumirirabe kukhala wangwiro? Tukwana Mulungu kuti ufe. Yobu anayankha kuti, Ukuyankhula ngati mkazi wopusa. Kodi tidzalandira zokoma zokhazokha kwa Mulungu osalandiranso zowawa? Mu zonsezi Yobu sanachimwe pa zimene anayankhula. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerenga titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti monga mmene zimachitikira kuti zinthu zabwino zimatha kuwonongeka, moyo wathanzi umatha kugwidwa matenda, munthu wachuma amathanso kusauka. Okondedwa, dziwani kuti momwemonso Mulungu amatha kupangitsa kuti mu zinthu zoyipa chabwino chitulukemo, munthu wauchimo alandire chiyero, wosauka akhale wolemera, ndipo moyo wa zipsinjo ukhale wamtendere. Ameni. Okondedwa, dziwani kuti tonsefe timatha kuona kuti anthu ooneka bwino amathanso mwina kukhala ndi matenda, ubwino wa maonekedwe wawo ndi kusintha. Anthu achuma, okondedwa, zimatha kuwachitikira zina zopangitsa kunena kuti chuma chija chithe ndi kukhalanso opanda kanthu. Anthu otchuka, kutchuka kumati tinawo anthu ena amene idalipo nthawi imene amadziwika paliponse, lero akhoza kuyenda mlendo wautali popanda owazindikirapo. Nyengo zidasintha. Zimatha kutheka, abale okondedwa, kunena kuti zinthu zimene zimapezeka mosavuta ndi kuyambatu kukakala kuti zipezeke, kusautsidwa kwambiri kuti munthu uzipeze. Nyengo ndi kusinthika. Momwemonso dziwani kuti Mulungu ali ndi kuthekera kuti zinthu zinaso, zinthu zinaso zimene zidawonongekazo, zimene zidavutazo, akhozanso kuzibwezeretsanso. Nzotheka kuti zinthu zimene ndi zauchimo, Mulungu ali ndi kuthekera mwa njira zake kunena kuti munthu wauchimoyi alandire chipulumutso nalandira chiyero cha Ambuye. Zotheka kuti munthu amene ngodwala kwambiri ndi matenda adzaoneni, kumwamba kuli ndi mphamvu yakuchiritsa kuti munthu ameneyi akhalenso wathanzi. Munthu amene wasakadzika, alibe chuma ndipo akuyenda moyo wa ZP, zabwino palibe, kumwamba kuli ndi kuthekera komkatamutsa Mulungu munthu ameneyi nakhalanso munthu wathasathasa. Zotheka. Mvetsera, abale okondedwa, Mulungu ali ndi kuthekera kuti anthu amene akhala nadutsa mzipsinjo, akhala namangolira, anthu amene amadzitemberera nadziona opanda phindu ku dziko lapansi, moyo wawo nkukhala moyo wamtendere, zimene sizinkayenda kale ndikuyamba kuyenda mousangalatsa moyo. Zochitika. Mulungu ali ndi kuthekera monena kuti, abale okondedwa, musamauyang'ane moyo umbali imodzi kuti ayi, taonani, ndali pabwino ine, ndafika potere, ndiye kuti ine ndatha. Aa, musayime pomwepo. Monga nyengo yafika pamenepo kuti yachoka pabwino ifika posautsa, Mulungunso ali nkuthekera koichotsa posauka apa nyengo nayitembenuza mukhala wabwino woposa mmene mmalingalirira. Ameneyi ndi Yehova. Ameni. Amene ndi Yehova. Tofani kutsimikizira mawu a lero, abale okondedwa, kunena kuti nyengo zimatha kutembenuka. Motero kusautsidwa kwanu lero simathero akalikonse ayi. Zabwino zina zochokera kwa Mulungu zikhoza kukupezaninso. Langizo langa nali, mukakamireni Mulunguyi. Ameni. Ndikudziwa alipo wena ali kulira, ndikudziwa wena moyo udasintha, ndikudziwa zimene zidali zophweka lero zikuvuta, ndikudziwa anthu ena panopa akuphinjidwa. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni, monga nyengo idasintha mokupwetekani, Ambuye Yesu ali ndi kuthekera koyisintha nyengoyo mokukomerani. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, Yobu Amene tikadawerenga Yobu namba 1 kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 5, malemba kukamba za chuma cha Yobu, munthu wangwiro, wopa Mulungu, wongoka mtima, munthu wa chuma amene anali ndi akatundu. Okondedwa, munthu amene anali wodziwika. Idafikapo nthawi imene katundu wake adatha, vana amene adali nawo adamwalira, nkukhala munthu wosauka wopanda kena kalikonse mkamphindi. Umoyo wabwino umene ali nawo udatembenuka, udakhala moyo wovutika, moyo wopanda pake. Ndipo mawu amene tawerenga apa pawa, ndiye kuti no, chuma chatha, koma mdierekezi sakumvetsabe, akumdiriziradirizirabe. Atatha kumlanda chuma chake chonse chimene chidawonongeka, atatha kumlanda ana ake wonse amene amwalira, ikukafika giye namba 2 yopangitsa kunena kuti ngakhale thupi lake lomwe ligwidwe matenda. Munthu anali bwana, munthu odya zoyesa, munthu olemekezeka, munthu opatsidwa ulemu. Okondedwa, chomweja ndikutha ndikukhala munthu wamba, zifika podutsiranso, ukafika pa mlingo onena kuti munthu uja nkuyamba kudwala. Baibulo linena kuti adagwidwa matenda thupi lake, nakafika pa dzala nkumadzikanda ndi phale. Ndiye kuti uwu ndi umphawi wa umphawi, awa ndi mavuto amavuto. Kudakhala ku dziko kuno mwezi wati munthu uyu watembereredwa, koma tumuwotembereredwa. Okuti munyengo ngati yotere chiyembekezo sichimaoneka. Ndikuyankhula ndi wena pano okondedwa amene zawo zimayenda, moyo udali wabwino, ndipo ngati ndi chumacho amachipeza, ngati ndi ulemu amalandira, ngati nzabwino amaziona, koma zidatembenuka. Ndikuyankhula panopa, kumatchula za mbiri yawo yakale kumakhala ngati kuanamizira, kumaona zithunzi zawo zakale angabodza, anga kuti ndi munthu wina. Ndili ndi uthenga kwa inu mmawa wa lero: monga nyengo idatembenuka mokupwetekani, tili ndi Mulungu amene akhoza kuitembenuzanso nyengoyo mokukomerani. Tili ndi Mulungu amene akhoza kukuthandizani modabwitsa, ndipo akakuthandizani, nyengo yanuyo ikati yatha, okondedwa, chimwemwe mudzachipeza mwa iye. Mukakamireni Mulungu amene, amene mukakamireni Mulungu amene. Okondedwa, ndikumakhala kovuta tinene pano kuti munthu amene ali zake zikuyenda, moyo umayenda bwino, kalikonse kamachitika bwino, nafika pa mulingo onena kuti dzatha zinthuzo, nafika pa mlingo umene Yobu adafika, kuti ukhoza kunkakamirabe Mulungu, kumakhala kovuta. Chifukwa chiyani ndikutero? Choyambirira chimakhala iwe mwini. Moyo umakhala wopweteka chifukwa umadzifunsa zambiri: ndidalakwa chiyani? Tikadawerenga atu mbuyo mndera kuti Yobu sadachimwe kena kalikonse. Izi zimachitika chifukwa Mulungu amamuyadira kuti iye ndi mwana wake wolimba amene satekeseka pokonda Mulungu kamba ka zokhala nazo. Tandimvana, okondedwa, munthu amene udali pabwino ndiye watsika, chikumbumtima, kusautsidwa kwa mkati mwako kumakhala kovuta kwambiri zedi, moti ndinawo anthu ena ambiri panopa amene ma BP akungokwera, amakhala ndi mtima othinidwa malingaliro ndi kholophete. Chimwemwe chidathawira chifukwa mkati mwawo ngothinidwa ngati zipsinjo. Amadzifunsa: ndaphonya pati? Zidanjike ndi tsoka lanji lidachitikira ine? Adatemberera ine ndani kuti ndifike potere? Ndimujabenjera amati, "Ah, kaya sindziwa ine chimene adalakwa makolo ake, kapena ndasing'anga kodi, kapena ndinotemberera kodi, kapena mchipembedzo la chiphonya kodi?" Kuimba kuja nkudandaula, kusakasa kuti nchiyani chidandifikitsa kuti moyo udzikhala wotere. Okondedwa, kumakhala kovuta kuti munthu uyimebe pa Ambuye, unene kuti, "Ayi, zili bwino mwa Yesu." Ayi, kumakhala kovuta chifukwa umakhala udzifufuzafufuza kuti upeze yankho limene silimapezeka. Ndili ndi uthenga mmawa wa lero: kudzifinya mu mtima mwanu, mungosauka chabe, Ambuye ali kudziwa. Monga nyengo yanu idatembenuka mowawa, ali ndi kuthekera Mulungu ameneyi kuitembenuzanso nyengoyi kukhala yabwino. Ndi Mulungu wabwino. Kachiwiri ndi akokondedwa, amakhalapo okuzungulira anthu amene amayankhula zambiri za iwo. Okondedwa, anthu amayankhula kudziko kuno. Zikati zinthu zasintha monena kuti mokupweteka, ii, anthu amayankhula. Inutu, anthu amanyoza, amadziwa kumusambwadza munthu, amadziwa kumuseka munthu, amadziwa kumuchita chipongwe munthu, kumenya ndi mawu munthu amadziwa. Ukamamva zimene zija, okondedwa, Kumakhala kovuta kuti ukhoza kuyimabe pamaso pa Ambuye, chifukwa pena mpena umayamba kuwakhulupirira kuti kapena mwina akambazitu akamba zoona, mwina moyo wanga ine nchoncho basi. Pakuona kunyozeka kochuluka basi umayamba nawenso kumadzitemberera. Koma ndili ndi uthenga mawa lero, musafike pa mulingo umene adalipo mkazi wa Yobu. Ataona kusauka kwake kwa Yobu, kuti chuma chake chatha, ulemu wake watha, maonekedwe atha, ayobu akungodzikanda ndi mphale ali pa dzala, akunena mawu, kodi ukufuna kukakamirabe Mulungu? Kodi uonekabe ufuna kukhalabe ngati wangwiro? Apo chakutsalira nkuti ukhale rumaliro tamutukwana Mulungu mkwiyitso ndipo ufe. Yobu sadavomere. Iye sadalole kuti zakumva zimene anthu akumpatsa, mawu achipongwe amene akubwera, maupangiro opanda pake amene akubwera, awatengere amchotse pamaso pa Ambuye ayi. Ndikhulupirira ine Yobu amakhulupirira Mulungu kuti Chautayo ali kudziwa, ndi amene adandipatsa ine zinthuzo, ngati uzapita wadziwa ndiye, ndi amenenso ali ndi kuthekera kodzandibwezeretsanso, sindingayambane naye ine, ndidzamlemekezabe ine. Onyozani, mudzakhala umboni wa mphamvu ya Mulungu imene idzaonekera mwa kapolo wanene. Okondedwa, ndi uthenga omweyo ndikukupatsani, kuti zoonadi mukulira misonzi, nyengo yanu yasintha, zoonadi moyo wanu ukupweteka, zoonadi mwatsika muli pansi, zoonadi chiyembekezo chanu chikusungunuka, koma dziwani aliko Mulungu wamphamvu ndi okhulupirika amene akhoza kuthandizani. Amen. Aliko. Monga zasintha izi mokupwetekani, mphamvu Mulungu ali nayo yakuzisintha izi mokudalitsani, mokukomerani. Ameneyo ndiye Mulungu. Mkakamireni, musamvere mawu onyoza akukupatsani, musazitengere zipongwe zikubwerazi, mawu okupangirani kuti muyambane mchautawa omusamvere, chifukwa zimati zikakuthina mawu okupangira amachuluka, andziwa ndine amachuluka. Bwanji mungopita kwa sing'anga? Bwanji mungoyamba uhule? Bwanji mungotere apa? Bwanji mungochita izi? Bwanji apo osatere izi? Zimungotere inu mphetsa wana inu, bwanji osapangako izi apo? Zikhoza kutheka msanga yapa kadilu akakangayende apa, mukhoza solva izi. Ndi ambiri amene akhoza kupatsani ma options oti mutsatire, koma ndili ndi uthenga kwa inu: kakamirani Mulungu, kakamirani Mulungu, kakamirani Mulungu, mkakamireni Mulungu ameneyo. Zodabwitsa pa inu zikhoza kuchitikanso. Ameni, zikhoza kuchitikanso. Kondedwa, kuyankha kwa Yobu chikhale chitsanzo kwa ife. Umuyankha mkazi wake akuti, ayi, samakhale ngati akazopusa. Kodi tidzalandira zokoma zokha kwa Mulungu nkumakana zowawa? Yobu adawumvetsetsa atu moyo, kuti moyo umatha kubweretsa zabwino, nyengo zinanso umatha kubweretsa zowawa. Izizi kwa anthufe amakhala maphunziro otipangitsa ife kuyang'ana kutsogolo, koma muzonsezi Mulungu amakhalabe olamulira basi. Ndili ndi uthenga kwa inu amene okondedwa muli muzipsinjo zoona, sizikuyenda, inde zasinthika mosakukomerani zoonadi, koma dziwani Mulungu ali kumvetsa ndipo ali kudziwa, ndiye mweyo ali ndi kuthekera koupangitsanso moyo kubwerezera mchimake. Abusa, matu zuwawa muka basi, zuwawa kwambiri zedi, chifukwa nyengo zangazi sizimonga mwakale. Inde, ndikumvetsa, ndipo koposa ine Yehova ali kumvetsa, koma ndi ameneyo kuyankhula kwanga kumveni, amene amatha kutembenuza nyengo kuti ifike pokukomerani, ifike posinthika, ndi Yehova. Musatayane naye. Taonani chitsanzo chabwino Yobu chonkakamira Mulungu, chonena kuti ayi, ine sindingamusiye, sizingatheke, ine ndima nayebe Mulungu amene, ndipo sindichoka pamaso pa Mulungu, ineyo ndima naye. Zilibe kanthu chuma changa chapita, zilibe kanthu ana wanga apita, zilibe kanthu ulemerero wanga wapita, zilibe kanthu thupi langa lagwidwa matenda, ndipo ine sindilibenso kuti kodi nkhozonena kuti chani, ayi, koma bola moyo wanga, bola moyo wanga, bola moyo wanga uli mdzanja la Yehova. Nemawu moona mtima, sitonse zikutiyendera mdziko muno ayi, koma popeza mumapemphera, ndinu mwana wa Mulungu inu, mudzinena mawu, bola moyo wanga akusunga Mulungu. Ndipo tikamayimba kuti moyo wanga akusunga we ndi cholinga, ndi zoona. Penatu Mulungu akufuna kuti alalikire kudutsira mu chozizwa chimene achite pa moyo wanu. Nchifukwa chake wazilola nyengozo zikhale ngati zathina, zikhale ngati zapweteka, zikhale ngati chiyembekezo palibe, zikhale ngati mwakulukutika, kuti akachita iye musakhale nokhanu odziwa za mphamvu za Mulungu, komanso ena amene akhala nakuonani daily adzafika povomerezana na mawu, Yehova wachita zodabwitsa, ndipo mwayawa si satanikinso ayi. Sufitiso ayi, maso athu aona zodabwitsa za Mulungu. Simungathe kulalikira monga ife tichitira, koma kudutsira munyengo imene mwadutsamo ndi ulaliki paokha, ndi zamphamvu pazokha, zidzaphunzitsa ambiri ndipo zidzalimbikitsa ochuluka. Nchifukwa ndikupangirani, kakamiranibe Yehova amene musamtaye. Imanayi, imanayi. Ameni. Abale okondedwa, ndimafuna kulimbikitseni kuti mukukakamira Mulungu kuti muli ndi phindu, kuli ndi phindu ndithu. Palibe munthu amene adzakakamira Mulungu Yehova osamulemekeza, kulibe munthu wina aliyense amene adzakakamira Mulungu ndi Mulunguyo amene adzamulemekeza, ndipo zabwino mwa iye zidzachitika ndithu. Ameni. Yehova adzalemekezabe ana wake, adzalemekeza, adzalemekeza ana wake. Ameni. Abusa, zundipweteka ine muti Yehova adzandilemekeza. Inde, Yehova adzalemekeza ana ake, sadzasiya ana wake pachabe ayi. Chifukwa chakuti Yobu adankakamirabe Mulungu, sadatsatira njira za mdima, sadachoke maso pa Yehova, adachitabe zimene kumwamba kudafuna. Mvetsera, Yobu 42 ndime yake namba 12, Baibulo likuti Yehova anadalitsa Yobu pa masiku ake otsiriza kupambana poyamba paja. Iye anali ndi nkhosa 14,000, ngamira 6,000, ng'ombe za ntchito 2,000 ndi abulu aakazi 1,000. Anaberekanso ana amuna 7 ndi ana akazi 3. Mwana wake wamkazi woyamba anamutcha Yemima, wachiwiri anamutcha Keziya, wachitatu anamutcha Kereni Habupiki Hapuki. Dziko monsemo munalibe akazi okongola ngati ana a Yobu, ndipo abambo awo anawapatsa cholowa pamodzi ndi alongo wawo. Ameni. Zitachitika zimenezi, Yobu anakhala ndi moyo zaka 140. Iye anaona zidzukulu zake mpaka m'bado wachinayi. Potsiriza Yobu anamwalira ali nkhalamba ya zaka zochuluka kwambiri. Waona ngani Yobu ake ndi uti? Ndiye mwe uja amene chuma chake chidatha, chidatha chuma mu tsiku limodzi. Ndiye mwe uja Yobu amene ulemero wake udatha, anthu nkumseka pwepwete. Yemwe uja ndiye mwe uja Yobu amene no thupi lake lidagwidwa matenda. Ine ndikukhulupirira kuti anthu adakamba amene wazikolosola, amene yawotere inde chuma ye matenda ye wagwira pwepwe. Amene uja adadzikandapo ndi mphale. Amene uja ndiye mwe uja Yobu amene mkazi wake adafa kuti adala yamtukwana ni Mulungu mufe, koma chifukwa adakakamirabe pa Mulungu, taonani kumapeto kwake Mulungu adamdalitsa. Nyengo chadayisintha, idakhalanso yopambana, idakhalanso yabwino. Amayi omwe aja amati ayi tukwana ni Mulungu mufe ndi amene adabala nawo anawo asokongola awa ndi utchula pano pawa, monga nawerenga mawu a Mulunguwa. Wasintha mtima Yehova, wapangitsa kuti azindikire za ukulu wake. Mulungu waonetseranso zokoma zina. Musatenge nyengo zanu zikupwetekazi ngati pamathero pa zonse. Zokoma zina zilipo, zili mdzanja la Mulungu. Chinsinsi chake chili ponena kuti musachoke pamaso pake, mkakamireni, zokoma zikupezani. Mulunguyi ndi Mulungu wabwino. Ndikulimbikitsa wena pano amene ayamba kutaya mtima, ayi, kutsogolo kwanu kuli zokoma zambiri kupambana zimene mukuziona pano. Kakamirani Yehova ndipo iye akuyenja chokoma. Mmawa lero talingalirani zimenezi, ndipo pemphero lanu likhale kuti Ambuye limbikitseni mtima. Ine ndalema, ndatopa, koma limbitseni mtima, ndikakamirabe dzina lanu, chifukwa zokoma zanga, zokoma zanga zili mdzanja lanu. Monga munachita ndi Yobu, Mulungu chitasoni ndima limene likhale pemphero lanu, ndipo Ambuye akudalitseni pamene mulingalira zimenezi. Amen.